דער אייבערשטער זאל העלפן היינט איז א גרויסער טאג, יארצייט פון הרב שך, רבי לייבל מינצבערג זכרונו לברכה, שלמה קארליבאך, שוין גערעדט ביי די שיעור אינדערפרי וואס הרב שך האט אויפגעטון אין די וועלט, רבי לייבל מינצבערג זיין קלארקייט אין תורה און יראת שמים וכו', זיין אהבת השם, און רבי שלמה וואס האט געמאכט גרויסע מהפכות אין די וועלט. רבי שלמה שטייט אויף זיין ציון, איש אמונם פון רבי אהרן קאטלער מיט דער רבי ריי"צ, יעדער איינער ווייסט וואס רבי שלמה איז אראפגעגאנגען למטה מעשרה ממש, געווען מסירות נפש, געווען מוכן אוועקצוגעבן די וועלט און יענע וועלט צו העלפן אידן, זיך מוסר נפש געווען פאר אידן 24 שעה. און כסדר האט ער געהאט נקיפת מצפון, בכל זאת האט אים וויי געטון אז ער דארף זיך אויפפירן ממש אין פח הזבל, און האט טאקע זוכה געווען צו תשובה שלימה פאר ער איז אוועק. און מה כאן עומד ומשמש אף התם עומד ומשמש משפיע פאר אידן ער וועקט אויף אידישע הערצער חרדישע און פרומע פרייע אלעס דער אייבערשטער זאל העלפן זכותו יגן עלינו. שטייט עס איז געווען אוודאי געווען א ניצוץ פון שלמה המלך זיין גרויסע אהבה די גרויסע חכמה די גרויסע כח פון די שיר פון שיר השירים אשר לשלמה שטייט אין זוהר דאס איז די העכסטע שיר פון אלע שירים פשטות שיר השירים איז דאך די ענין פון שלמה המלך איז דאס די גרעסטע שיר. אבער שירת הים קען זיין מער, אבער די חזל זאגן אז שלמה מיינט מלך שהשלום שלו, איז עס טאקע שיר השירים ס'איז מער אפילו פון שירת הים. פשט אין ירידת הדורות ווערט אכשר דרא וניחותא אויכעט אז די וועלט איז זיך מתקדם, מ'האט זוכה געווען צו א זאך וואס מ'האט נישט זוכה געווען ביז דעמאלטס צו ארעא במלואה. די ענין פון שירת הים האט אנגעהויבן צו נתעלה ווערן די מידת המלכות, ביי שלמה המלך איז דאס געווארן מיט די בחינה פון שיר השירים ס'איז נאך געווארן אסאך העכער. די התחלה פון תיקון השלם. איך וויל זינגען א ניגון, היינט איז דא א גרויסע טאג, איך וויל אנווינטשן פאר מיין חבר ר' מאיר בלוך, מיינע צוויי גוטע חברים, ידיד נפשי נעים זמירות ישראל ר' אפרים מענדלסאן וואס איז א מענטש וואס איז מורא'דיג אין חכמה און מידות טובות, אהבת ישראל און פארגינען, און פארקויפט מורא'דיגע זאכן אין ענינים פון דברי תורה, שירה וזמרה משמח אלוקים באנשים, וואס היינט די יום הולדת זיינע איז א גרויסער טאג, זה אני היום ילדתיך שאל ממני, מ'קען זיך אלעס אויסבעטן, ווינטש איך אים אן ס'זאל אים קיינמאל גארנישט פעלן ביז 120 פלאס, גפן געזונט פרנסה נחת. די וואכעדיגע סדרה פרשת וירא איז גפן געזונט פרנסה נחת, ווייל די דריי מלאכים זענען געקומען והנה שלשה אנשים נצבים, איינער איז דאך געווען רפאל כידוע דאס איז געזונט, איינער איז געווען מיכאל, מיכאל האט געברענגט די בשורה פון די קינדער פון יצחק אבינו, דאס איז נחת, ווייטער איז געווען גבריאל, וואס דאס איז פרנסה גבורות גשמים, מצפון זהב יעשה, ווינטש איך אים אן פאר אים פאר אלע אידישע קינדער געזונט פרנסה נחת, און משנהו בדומה לו. וואס זיי ארבעטן צוזאמען, ער האט מייסד געווען דער ארגון הכל מהלב, מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס א מהפכה זיי מאכן אין די וועלט, למטה מעשרה פאר אלע סארט אידן, ווער ס'איז נאר א איד, מען גייט און מען העלפט ארויס אידן מכל הלב, באמת מכל הלב, אבער ווען מען זאגט נישט נאר מכל הלב, בפועל אויכעט, וויאזוי זאגט ער? יענקי האט מיר געוואלט שלאגן, פון וואנט ווייס איך? ווייל ער האט מיר געשלאגן. פון ווי ווייזט זיך ארויס אז ס'איז מכל הלב? ווייל מען קען זיך נישט פארשטעלן די מעשים בפועל וואס זיי טוען ביידע צוזאמען, ר' מאיר מיט ר' אפרים, און פאר ר' מאיר קומט זיך יעצט א עקסטערע ברכה, האט יעצט זוכה געווען צו חתונה מאכן א צווייטע קינד, אזוי ווי משמח מענטשן, זאל אים דער אייבערשטער אויך משמח זיין, אז זיי זעען נחת פון די קינדער זיינע, און כסדר ביז 120 פלאס צוזאמען זאלן זיי קענען ארבעטן צוזאמען מכל הלב. און כמים הפנים לפנים כלב אדם לאדם די צוויי חברים וואס איז ידוע ומפורסם די זאכן וואס זיי טוען. און איך זינגען א ניגון וואס איך האב געמאכט לכבוד לכבוד די שמחה, און ווער ס'קען, און כ'האב אינזינען געהאט אויף די ניגון פון זה היום ילדתיך וואס כ'האב עס וואס כ'האב עס שוין ארויפגעלייגט אסאך מאל א ניגון אויף א יום הולדת, איז זאל עס אויך זיין לכבוד יום הולדת פון ר' אפרים, יעצט וועל מיר זינגען א ניגון לכבוד די שמחה, און לכבוד די ארגון, די ארגון הכל מהלב. אין די וועלט זאגט מען העיקר הלב, העיקר הלב דאס איז אמת, די גמרא זאגט אזוי רחמנא ליבא בעי, אחר כוונת הלב אינן הדברים, אבער טאמער דער מענטש טוט נישט איז א סימן אז ער האט נישט קיין לב. טאמער א מענטש טוט, א מענטש וויל, און ער וויל טון, ס'געלונגט אים נישט, קען ער זאגן העיקר הלב, מחשבה טובה. אבער טאמער ער קען טון און ער טוט נישט, איז א סימן דאס וואס ער זאגט אז ער האט א הארץ, ער האט נישט קיין הארץ. אבער די מענטשן טון, זיי ווילן טון, זיי ווילן טון, זיי ווילן טון און זיי טון, און דער אייבערשטער זאל העלפן זאל זיי געבן הצלחה זאלן זיי קענען טון אסאך מער. איך זינג דער ניגון. לכבוד די שמחה, היינט איז דא במקרה נאך א זאך וואס ס'גייט זיין די לעצטע שבע ברכות צוזאמען מיט די גרויסע הכנסת ספר תורה דארט אין הדסה, הדסה איז די בית הרפואה, און שטימט מיט די תורה ווייל די תורה דאס איז די אמת, די אמת'ע ישועות און רפואות קומט נאר פון די תורה, ווי ס'שטייט ולכל בשרו מרפא. ער גייט דארט זיין, איינער פון אונזערע חשוב'ע ידידים, ר' נתן בריסק, א ברודער פון ר' הערשל בריסק, מגזע הקודש, משפחת אפרתים, און וואס זיין שווער ברענגט אריין די גרויסע ספר תורה, א גרויסע קידוש השם דארט אין הדסה, טאקע צו ממשיך זיין ישועות ורפואות פאר אידישע קינדער, און צוזאמען וועט זיין די שבע ברכות, איז לאמיר זינגען א ניגון וואס מיר האבן געמאכט אויף די ניגון וואס מיר האבן געמאכט אויף דעם ענין פון הכל מהלב. בורא עולם וקנין השם זה הבנין, דער אמת איז דער בנין דאס איז די וועלט, דער בית המקדש, די שלימות פון די וועלט איז תלוי אין די ענין פון תורה, בורא עולם וקנין השם זה הבנין, באופן פרטי בעט מען אונז אויף די זיווג, עס זאל טאקע זיין א בנין הדייר דורות ישרים מבורכים. בורא עולם עולם בקנין השם זה הבנין בורא עולם עולם בקנין השם השם זה הבנין איי בורא עולם עולם בקנין השם השם זה הבנין בורא עולם עולם בקנין השם השם זה הבנין. הכל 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 מהלב, הכל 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 מהלב, הכל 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 מהלב, הכל מהלב, הכל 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 מהלב, הכל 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 מהלב, הכל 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 מהלב, הכל מהלב. העיקר הלב, העיקר הלב, העיקר הלב, העיקר הלב, העיקר הלב, רחמנא ליבא בעי, רחמנא ליבא בעי, איי הכל מהלב, הכל מהלב, הכל מהלב, הכל מהלב, היטיבו השם לטובים ולישרים בלבותם היטיבו השם לטובים ולישרים בלבותם. היינט איז דאך די יארצייט פון שלמה, מיר זינגען נאך א ניגון פון שלמה בערך גייט עס אזוי, וואס שלמה זאגט ווען האט עס געמאכט, ער איז אמאל געווען אין כותל, און ער האט דארט געזען אזעלכע מענטשן מיט קוקוס, מענטשן זענען ווייט, וואס אמאל אמאל דערמאנען זיך אז זיי זענען אידן, אבער זאגט ער אין הימל קען מען נישט וויסן ווער ס'איז חשוב'ער ווער ס'איז דאס, זאגט ער די חשוב'ע אידן אפיציעל זענען פאר וכבוד נותנים לשמו, די לזכר מלכותו, זיי דערמאנען זיך אמאל אז זיי זענען אידן, מאכן אויך א גרויסע שמחה אין די עולמות עליונים סר לברין לזכר מלכותו. און אמאל איז און אמאל זאגט ער דעם די צובראכענע הארץ קען נאך אמאל זיין מער פון די אנדערע. דער רבי מיילעך זאגט אמאל איז דא אז די תלמידי חכמים און צדיקים דארפן אנקומען צו די בעלי תשובות וואס מיט זייער צובראכענע הארץ זענען זיי מעלה די גרויסע. דאס קען זיין היינט איז דאך די הצלה פון רבי'ן קרעטשניפער רבי וואס פלעגט זאגן אסאך מאל די ענין פון כתר דאס קען אויך זיין אמאל דווקא די עמך ישראל קבוצי מטה די פשוטע מענטשן זענען מעלה די גרויסע מענטשן די בחינה פון מלאכים המוני מעלה האט ער געזאגט און האט ער געזינגען די ניגון פון פאר וכבוד. לענינינו קען עס אויך זיין פאר איז די אותיות פון אפרים, קרה וואס שטייט בהמשך קרה לשמש ויזרח אור, אור איז די ענין פון מאיר, אפרים מיט מאיר צוזאמען זענען זיי קענען אויפטון גרויסע זאכן. וויאזוי גייט נאך די ניגון? פאר וכבוד נותנים לשמו נותנים לשמו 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 איך בין אביסל הייזעריג. צהלה ורינה לזכר מלכותו צהלה ורינה לזכר מלכותו ליי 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 נא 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 נא. מ'קען צולייגן צו די המשך ווייטער, כל השמש ויזרח אור, ויזרח אור, כל השמש ויזרח אור, ויזרח אור, ויזכין צורת הלבנה, ויזכין צורת הלבנה. אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין טאקע פאר וכו' נעשנו נשמע, איך ווינטש אן פאר ביידע, אפרים און מאיר זאלן קענען אויפטון גרויסע זאכן, איך ווינטש אן פאר פאר רבי נתן בריסק און פאר זיין שווער זאלן אויך קענען אויפטון גרויסע זאכן, ס'זאל זיין צו ערלה ורינה לזכר מלכותו, ס'זאל זיין שמחה וששון היהודים, מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.